Berantem. Iya, Deng. Tahun musik. Tindo. Iring mo. Tara. Mang, mang. Ay! Yan! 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 Ay! Ay! Upi! Ito ko ba naman? Lama, doon siya! Doon siya, mang! Doon! Pagkita! Doon siya. Awak ma-video di mo? Awak video ni mama ba? Kita si Mimi. Nakita. Ayan ma, ayaw video ayaw video. Ayo. Muna. Hindi wala dapat siya. Awak. Yun. Yun. Yun.